3 minutes before, I'd say. 3-minute warning for on the beam. 3-minute warning for on the beam. Seagus fáilte óibh an tugadí an uamhas mar chin sibh, níling géanana tanmh mar a bhí níos lóthainmh ach fós tá brothal an saoire buailtilinn an sos an uardóir ar mar láimh arálim go bhfuil sé chead céim agus 5 Celsius mar sin bí siúrálta go tréchad na himireoirí atá an sanna má ar a Páirc an dát buatóirí an chluithe sa beisiad cáilethe do Cluiche na Laighean a bheith siúlan deir a seachtain siún an Cluiche Leathcheannais eile a tasnú gan ancéanna hís ar an muilin gár fuair na háite cúnta na hirbí áiachan le íbháilis gan dát buatóirí an chluithe sa son áiachan le buatóirí an chluithe sa Áth Cliath agus cúnta na mí agus nach beálan é ach tuga míid fiochan tapig ar na fórna sal dos naon árán na bhíon agus tá sa díana nach socar a chuig an bliansa de fuair an fethe cúnta na mí Dag Bernard Flynn agus a fuair an banistíochta a ról níos luthe an bhí Ciceanna agus Barry Callahan agus Sean Kelly a tháinig stachan na áit. Bhí an bádóir Sean Brennan ar fuair an buachach minúil na Laighean rábhílis hochtíag mar léon leis an siúr Selina Lán Chúl captain na fórna James O'Hara, Harry O'Higgins agus Conor Farrelly. Selina Lechúil tá Aaron Chinchilla, Conor Harford agus Oisin McCluskey. Bhuaig an Timor Lár Páirc Sean Coffey, Craobh minúir Laighean rábhílis hochtíag chomá agus peise siúdáin na deanta Jack Flynn agus tasní Niall Smullen, Niall Finnerty, Luke Kelly, Selina Laighean agus tasní Brian O'Hanlon, Pierce Sheridan agus Diarmuid Moriarty, Selina Lán Tusach. Nain uair an bhur na Chaileann Cluiche Leathcheannais na rig a gannibh na galí atá animne sa fuaran sa ag Tom Gray do Áth Cliath trónóna. Cé go raibh an bádóire hosna gan Eric Josh O'Neill animne tús na seachtaine, níl sé tasnú tarl trónóna nuh agus sébre a sédiaag Jake Turley a hagan isteach ina áit. Gan dát ina measc na himireoirí a hosna gan Eric bhí ganar Turle agus Radham Raftery agus peisiad son Selina Lán Chúl le Ben Millis sa chúna eile. Sé Rory Dunn captain na fórnas hosnaíonn sé siúd Selina Lán sa lechúil gam leis céal i dánta Adam Waddick agus Mark Lestrange agus siad an Bert Cianna a bhí i Lár Páirc an Nurig a bheith a rís an na nocht Mark O'Leary agus Adam Fern agus na tosathe tosnaíonn Mark Lavin, Lurkin O'Dell agus Luke Murphy Ganahan agus Selina Lán Tusach tá Fionn Murray, Luke Swan agus Luke Ward mar sin taithí thar na barta ag fuair an Áth Cliath an sa gab trónóna nuamh ar an nuamh gan dát chaileidir san na rig a gine fuair na galí be sé asúil go mhuiise de council chluicheháin nimar chu go dísa gona kilbhántáin an teachtain chatte bhí na héna cappa go mach rihan rásló an lásan ach ní bhfuidir an chléasan le chéir a faointe agus bhí kilbhántáin ar chóscóir a jidim i Joe deir an chluithe ach sa régan é go thug an fuiran an áard chathair ans foiiló mar sin be sé asúil le spáanta a bhd níos a bhós na rochaíning túir na himireoirí atá nasna bhar cúnta na mí gan dát Cathal Hickey agus Matthew Caslow atá istig le fuair sínsir ar fenéil sínsir an chúntaigh an dát beisiad son le Áth Cliath de dánig siúil a stad fuair a sohanis agus túrfar ómós tá árán náisiúnta na hÉireann. Agus is anna bh chluiste sin na lenta ach an slua tuairt ómós an sod árán a bhí an do Cluiche Leathcheannais fethe Laighean na bliana agus céúir agus suailó gan dát sé fearí bháile Fergal Smith a ganas na fadóig ach mar bhí saráileh imireoirí nasnamh ar cúnta na mí Cathal Hickey agus Matthew Caslow beisiad san na gimmert le fuair an sínsir an bhí déadánig siú nuair bheisiad áiachant nuair bheisiad le champíní na hÉireann Áth Cliath gan dát fearile a hamos an Astráil Cian McBride agus é sin gimmert Peile Astráilach sé nóirlach agus misála siad é sin an trónóna nuamh a cha míad ollah an san nuamh chun tús a chuir leis an gluthe agus cíimiid
Siad Sean Coffey's Jack Flynn Hassan a Blár Páirc agus Dorn Correlation get Jack Flynn ach léite go mahan son get Adam Weddick sin agus Shelf na Cadit and so inis get Áth Cliath is mór tro náfuil cad get níos módan slua Tailteann and so trónón inmh mar dimsú mach atmosphere don scoch seachún inis Áth Cliath Adam Ferran the na Cadit son chun cín agus Tailteann so inis agus builte mach inis get cho fada le Mark Levin fachta get dark Mark am skeller Tráchtaireacht dógus Ciceanna Éirice der kittóg dianta go man son ag Mark Levin sin hiad scór don trónóna an géad glúiseacht ó bhuachalí an ard chathair agus sin fachta ón Imerton son ag Mark Levin lena kittóg ach mar vís ar an na cnéalacha díracha gartan so a gór caide níl ein roi an bemátha sé bhábhar an slep Áth Cliath beise trón ar sa chiad le ach ní dólim go méid tún choróbheor ag an goi ar an gluthe agus Shelf na caide fachtan son ag lurcan ó délastéir a réiteoir gohfuil fáil an san dianta ar lurcan agus mar sin Adam Weddick a thóg ag ní héchuig an chaid sér an son go Adam Weddick ach reis tachan son go lurcan ó déil agus lurcan an rúiseacht an son sér chic tócha go tapig agus an Áth Cliath ar an glúiseacht suas na Páirc Éirice Luke Swan is sáinis agus bhfuil deisce ar bhád agus cad é mar hábháilt an sunnaistigh i gceist Sean Brennan agus lucht takeíochta na háte breásásta lei sin mar dámach sé sin fachta go Áth Cliath bhí dí chéidir faointe chun cín agus gan na mehan so ach neomach go le achas leo son an chaid go dísa agus beagíireacht inis ó dahad a cúig méadar amach ó máidecha agus deisicha an bearna a bhíadú amach go ráfaointe ach cad é mar hábháilt an sunnaistigh i gceist Sean Brennan agus be sé súil ná bheith ein sábháilt mar sin anamh don go réile an chluthe ach gan dát nuair a bhíonn tú gimartí gine bhá Cliath géile tú a gcónaí cúpla deisir bhádaí tú súil ná dhéanana tú agus son go bheith lúpháir a hasámáis alúchnaí seo thugant Tá Áth Cliath gan dát an chiad scór don gluthe fachta go san cúpla nómata ó hin ó Mark Levin sin buailte bhfuil sé sin craoin tá faidige tá cruinnis aige agus sin seolta thar sé trasnáin ach díotlach sé bheith níos a bheasa dá Áth Cliath gamla scéal sé fionn marí thóg an íoreacht son agus cad é mar íoreachta son ó fionn ach cad é annig Sean Brennan lei seo sábháil túntaach déantaige an chéad cic amach cailtecha James O'Hara take amach san go Lár Páirc agus glecht an gadig sé fachta ige sin cic amach úntacha son ag cúnta na mí agus iad tunna dollar an únsaí Jack Flynn a dul chun cín a chu réiteoir rá go gua sé chun cín agus scribh nilin ró ribme semach mar sin níos ásta a háúnta na mí leis a cinine san nach son gur bh carta an réiteoir agus sé sin builte fada na seach ó fada le Luke Swan a chiachar sin James O'Hare Captain na fórnig an dát sé siúd a bhige cic amach son ó cic amach Sean Brennan anis sé siar chun cabhrú leis an lína lán chúil agus seochún inis náil smolin a dul ar an únsaí de cúnta na mí cadí annig náil leis a gad rééis sé chasnas tú sean chadsan de ar an Cincile inis a lábh seán na caide suas cho fada le ó sin Hartford bad níos a bhar an bautas ó cúnta na mí agus Shelf na caide inis an sonna ige Brian O'Hanlon ó ho crú fé spás crothe ige rohéin ach bhí sé ábhíon roiad amach agus fiú féin cé go raibh an aige ní raibh cruinnis aige sa ar fóríl a chuig an íoreacht an son mar sin fanan an scór mar a bhí háfaointe gcónaí i ggé Áth Cliath agus héchar so Jack Turley a tháinig seach sa bháid gan dát i dhimlíonn a chud caide le baile buadan naibh éana ach cé go bé Josh O'Neill a bhí anam ne chun tosnú fear naibh sin neidir an gurtú á chorasta nó cad a chorasta níl feicráitilína sa thuas ach má nós for hún in ólas chuirme in nóil híomh an tólas son ach seachún Áth Cliath inis agus Shelf na caide Ben Millist cad é annig Ben leis pasláibh tu go bhaige aber tóiste sonis ó Áth Cliath agus a módíreach á úsáide chun son sin builteisteach an son go fada le Swanach a cailte Swan ige nóir cinúnach a cha fachtainna an bhar chéanna túr cethir cúigur timppla ar Swan inis a chu réiteoir rá go bé siúd a thóg in numacha cos céim an son Fergal Smith agus cosantóirí cúnta na mí déanta go maihan sanna chun báta son James O'Hare á dógan son inis amach ó fada le ó sí McCluskey Cadí annig McCluskey pass láimh an son ach ní léon spás an son ige Brian O'Hanlon Siar a hain siad Sean Coffey is scaile an chaid an son cho fada le Jack Flynn leis an módíreach isteachad son na díarag Pierce Sheridan a raimsú ag saim sin tá ige Pierce cadí ana sé a builte leis a daibh líne
Siar a chaithe seadol. Ach, gléite go mahan son ystig a lors li agus sin pasálan an soinish go Flynn. Agus teisi ge Flynn bóide a sé siúd a cíine ver. Ach, a sin blocálta gan uair cinúnach. Agus beg dína túrtamach cén fán ar hóg sé a fointe. Ach, fi deisi ge bóide agus Tásig a diag meg body tasáte kunta na mi ma hasim ha sun calú the clathe canish cúige line ach pass untchun sun up here sir and chasna an bouta sun. Ho fada le Jack Flynn vi lanta raig leis an glóiseacht a hosna séisiúd. Shellef na caide no so nish ga Mark O'Leary an out vi Mark gimmert da Áth Cliath yang rod sa hosna sé. Clathe canish na hair and Mark Levin nach dro fast o Mark agus gentle ma hanson against Sean Coffey. Miro Lord Fork kunta na mi agus sin Cluiche Leathcheannais an son géilte ag Adam Waddick mar bhí spásan son agus Sean Coffey agus Barna mór oscailte os a góramach a sin buirte stachanis ge McCluskey agus Éiric Sheridan a Gaimsúgs bhfuil sun rám fata ge Sheridan na son agus hiachar sin obair diabal an son ólán hasach kunta na mi ní ra bhéh cheartta gan chaid san na bhachtain agus ní bhain go muig sean chaidach bhaig sean séirchic leis ach ní the carta chuige séirchic son do kunta na mi agus seachúnin is Áth Cliath Macla Strand is cuil leis a chaid son agus scuilte stachan son go dí lína lántasach am nach tosig léitan son agus seo glóiseachtúnta go Áth Cliath a me sé dábaltéis seachnú le scórach cos an tóí kunta na mi take sé an son Luke O'Dell agus sin sár chosint an son ó kunta na mi agus cloisiir loch takeíocht an na háte beásásta leis an slí go ninach an dí halahún son seachún kunta na mi ina séir sé húnsaí agus bhfuil deise go sonna chiad scórdar trónú na Gaimsú glóiseachtúntaach pasúntaach an brachbán ordahan san na stig Diarmid Moriarty fear corachátha leis an chiad scórda kunta na mi agus tá luas leis an gluthas a níl éon dát faoi son an chaide boga ó tebh na Páirc Nas mar gribh scóra teachtan son nach duineach dí halahú lorcan O'Dell agus a módír a chaúsáide kunta na mi rá feas seach go son go lá Diarmid Moriarty agus é sin seolta thar se trasnána ge puinte mar sin idir na fórnan san Uaimh an gíanana déana bhíaracht teachtamach mar ví ráilih brothal an saoire tá sé builte linn so agus bhfuil deisina sig Áth Cliath bóide a sin builte seachachas ábálta ar líne a chud an daraíarcht an son Luke Swan takeisteach hín sábáltíantach can éine os cór Luke abouta son agus sin báide do Áth Cliath mar sin an bearna son miada amach go chuig faoint gamlis go cheir a faointe sé sin obair cruagaíon kunta na mi leis a scór son fágan son gan fiú ach beag nach hocht neomata mehan sa a bar Tailteann san Uaimh siad na cuairteoirí hách an cín héna dó le pointe a bháin chuig faointe mar sin go buch Ionad chathair speis sa múl choráid siad leis seo bhfuil an stíl céannacha ó sin bhfuil gamla scil bé ó sin McCluskey a bhí a réiteach go lár Páirc an tunnach a sin i mé haris an taobhlíne san lábhannacht an sa Áth Cliath ábhrín i lár Páirc agus seachúniad inis ar an únsaí chasan na Páirc an son cho fada le Mark Levin déanta go maithe gan Mark an son agus an táimimiróir san sigistrachar i chéile a fachta gan fear a fuair a báid san cúpla buat neomantaí nóin Luke Swan siúr cethir timppla ar siúd mar sin caiigh go bhfuil fearmh séir an son a gceith cúnta a gceith Áth Cliath beidir go bhfuil ach má bhí séir bhí chosantóirí cúnta na mí dúiste bhíidir son agus iad ábalta an dain séir son a bhagus was na Páirc is nail small in inis déanana bhíaracht biseamach a Cluiche déanta ar nail agus tusa agus cosantóirí Áth Cliath i ggéile séirchic na ciallmhara a gan am cartan son agus gan deis thuairta cúnta na mí dul ar an glóiseacht seo chuúna inis nail smolin agus an dara bhálta Cluiche déanta ar siúd ag scuilann siad a seachasa go tapig Diarmid Moriarty ach chósa léir a bhachail chósa léir a bhí son agus an sunk sa ráman son i gceith Diarmid Moriarty agus ní dólam go mé géine do lucht takeíochta na háte a túirteach an son mar caiigh bhfuilim se féhnú teach an méadar bhaig agus nucan sa suasa ach seachún inis Áth Cliath an scóráil ar fada aníanam agus son ach sár chosan taríis ó chosantóirí cúnta na mí gandát tá siad san beábalta bead an lína lán chúla bhí go son ban lína lán chúil chéanana bhí go rábhíle sa hochtíag nar thugad ar leo Craobh Line ná bhreá leo Craobh fethe Line a thuirt lom líana a sin builteisteach an son agus is ar fóríle chuig an éireacht son son go bé 9 leil frina slí a bhí an bouta san mar sin ráíireacht a meir fóríl
ó for na háte cúnta na mí. Sa machan is a hen Jake Turley agus sin kick amach dasan son gooding mach in a Glihan. Go captain the fornet Rory O'Dwyer agus Rory in is wahal agus ed rohar atá Rory agus siú the chawlish Sean Coffey lag shalaver sin a fachtar national so inis ige Áth Cliath agus a full disco all and so ig Mark Levin lenne hitó ig a cho kaum lair kracha chuig an Éireachtan agus ní rah an fad ig fiúáinach fiach gymnisi sí seo ná tain tíirech agus deise carváin so ach sábháil dúntaach an son ó Sean Brennan an darabáta bhfuil sábháilt diantan so ige Sean Brennan agus mórach an dá sábháilt san bach réhrás ige Áth Cliath ach sin siolta Harris an trasná an báta san ige Luke Murphy gan fer naibh Olaf a cha ríis an sábháiltin san ó Sean Brennan nach túr fenara ón dá hábháiltúntaach san dí kickta had a cúig méadar hioltar Harris a trasnáin Áth Cliath agus a báta san Luke Murphy gan na rúiseach an san má nóir chuig a chaid chuige gan éine timppla agus chuise an chaid san Harris a trasnáin agus díirech ón gicamach an san kickamach le Sean Brennan is Harris a taimhlíne a chuige líród so mar sin golóir le déanamh an so I g cúnta na mí hena tíige Áth Cliath gan nach pointige bucha lí na háte go dísa sin is tanna leis an chead breise isce agus Niall Smullen sellh na cadí geisiúd agus sin scór den scohan son ó Niall Mullen dheich se suasníonn se feiceile ach an chad san a lascáil díreach Harris an spotta dubh scór an chluthe go dísa agus réithráis le buach lí an ard chathair ach gan dát cáró sé go mór lo son go ráidir I gimmertan sanna gona cilehantáin le DNA gan dát Fachtaine ag thuair go móthadí sé sin go bog ach ní dhéana agus kickamach mór mílteach an son síos trí lár na Páirc ach Adam Waddick an na rúiseach an son Dobar sé amachta cúnta na mín díl suasta chluithe ní se go briúmach in is lár na thuaire ach sellh am lán in is ige Áth Cliath ar a líród Rory O'Dwyer fearile a bhí gimmert a gluthe canis na bliana se catis gan dátas a cuine bhir dadí na nola go bhí mar nuair dhéimeríoch gluthe canis na bliana se catis nuair thug an ghaileh an sfoil leo an son ach Colís Gaelton son agus teasna na Páirc in is a hen siad cho fada le Mark O'Leary cadí anna se leisiúd agus an cumar an scíal bhíochan se rumsa go bhfuil fear breise ige Áth Cliath mar tá imiróí na hénáte chu ná Mark Levin in is an báta sa Levin teasan na Páirc ach dro fesan son ó Mark Levin agus léite go man son ige Conor Harford sin agus seachún inis cúnta na mí agus tá scóir na tásáiltha son ach ní mór na glúiseachtaí tá deanta chu go dísa siar a héin siad chun cíine cheartó dul Conor Harford inis beidir go bhfuil siad fáinach an dát cé bhfuil se luas a chluthe Chino mit dia glan mehensa a dear clárnal scór an soilm a bar Tailteann tá go leor le déanamh ige cúnta na mí agus ná bheáileo pointanú ró a gáildrumis an chiad brise isce Niall Finnerty Chasan na Páirc ag sin builte síos aige fiachar sin Mark O'Leary agus obair chruaig á dhéanamh aige Mark agus a cruma síos a son abáta son chun na líróid san na fiúcha suas a chánig bróg isteach a déad ar réit teir fear í bháile Fergal Smith mar sin séirchi amach a bheith ann do Áth Cliath agus siar abáta sa a hiraig Rory O'Dwyer lei sin siar go dtí na lán cholí Adam Rafter fear eile bhí gimmert I gceann áras san éirig sa chluthe canis siar inis cho fada le Adam Waddick mar sin tá hí na bliana se caite Áth Cliath agus is mór a chabhra san ní gon bhfuilach bertnú túr ó cúnta na mí a bhí páirte chauna na rig ach sin builteisteach agus sin puastas sa go Luke Ward agus seo glúiseach dúntaach do Áth Cliath hosan sé fad an séirchi cacha ríise le chosantóirí cúnta na mí agus táilmach na tosa chomach chéana agus an rúiseach mar atálí na lán chúil cúnta na mí bheití sé bhd níos bhar agus deanta go maithe Conor Farrelly an báta san de gúnta cúnta na mí sellh na cadin is ige Niall Finnerty hir siar a hen sé siúd cho fada le Brian O'Hanlon an módíach ó Brian Diarmid Moriarty sé siúd an 10 milliór atá tis pointe raimsú an sada cúnta na mí agus é dírig spás a chrothú a héin agus discóráil a chrothú a héin nach túr timppla sin mar sin siar a héin ag Luke Kelly, Luke Kuhn go maith tránón na nuhansa a bar Tailteann agus fiachar sin agus Áth Cliath inis agus ganach bert do imiróí Áth Cliath istigh le cúnta na mí agus be sé dechar a crosás a chrothú an son ach an Mark chun cín gléitin san ag Peir Sheridan
Neadar malim hain an real Ciceanna Éirice Cluiche man nach daine Craobh seáil chuann sé stad leis an nimmert agus Peile Sheridan na son droitheacht ceart an son ó fiars ón marc a leig sé hain agus is fóríl a chuig an íireacht san leis mar sin tííireacht a methir fóríl ó cúnta na mí agus réithirrás an so le buach lí an ard chahad. Son tacht amach leis an líród agus sin builteisteach agus go dtíon bhar mór an son Lukesáin bád go dtí sa fachtaige Luke agus de scóráil an sa ríise ige Áth Cliath cosantóirí take ar nas a gáir ar a máideoir Seán Brennan an son chun an spás san na lín agus a réiteoir a go bíad Áth Cliath a dhéon cailís an bouta san mar sin. Tá de agus an leúnta na mí mar aon uair a hen Áth Cliath tá sé dábalta an stíl sa i dheathrú Said lo bheith maul an pas láimhe a chaibh timpeach má chin siad go bhfuil an pas ar fáil bogus siad a chaid san isteach tapig agus gan dát le fear mór a son ar imil na carnóige Luke Swan Canna heb nascuil fá isteach leis an gad son a cha sin inis sellh na cadige ó sin Hartford chastan na Páirc tá ó sin dul pascuil tú waigige glach don basar nás agus ha fachtaige Nis Niall Smullen, so the cúnta na mí. Smullen a dul chun cín ach a réiteoir ará bhfuil cailís déanta ar a bouta san agus de scóráil eile bheith so the cúnta na mí agus thosaige dí a go bhfuil scóran na tasáid bhfuil sé nómatí a go leithimethe a déir an clogan sa a bar Tailteann agus na scórna ar fad go dtí sa fachta ige Áth Cliath seachas íireacht a bháin ónimirt ó Diarmid Moriarty. Ní íireacht siimplí a seo agus stoilm go beidh Jack Flynn. Mi réir Lord Páirc cúnta na mí. Rá tóg an dóta imríonn sé a chud caidiló. Héna caitheir sin 6 pointe ige Áth Cliath. Pointe bháin ige cúnta na mí bhfuil cuman na maithas ar a gceann san bhfuil sé díreach íoch bhfuil sé díreach agus ar fóréilí mar sin fanan an scór mar a bhí gus cealaíonn sé sin inis go bhfuil cheire íireacht a methir fóríl ó cúnta na mí an sa trónónú agus mórach an dáthbháil sábháil úntach íon Seán Brennan sig sa bháide do furan na háte bheidís a driblód buargraí mar chin sibh an son an réiteoir ará leis na himireoirí tút fan dobar a son agus brenisce a ghól agus go le dia go me géargá le isce trónónú mar tá sé chu teicíanna an sa a bar Tailteann san Uaimh is mar a bhí sé an lár fad agus níl míad a gorán an sa bhí siúrálta go son mar chuoinm héin an uair déarnach grásan sa chluisrathe cúnta na mí agus muo díreach rimis téise na díon glasála agus ní bhí sé an lásan ach réithráis le Áth Cliath sa chluiche a go dtí níl cúnta na mí take isteachán agus cúpla seansa tácrothir có ní lánach leis hansanna agus na hiarachtaí son a methe ar fóríl ach gan dát an báide tháinig sé sin an son sa chéad le rimis an 10 nómat ó Lukesáin tá bháil túntacha stiige ige Seán Brennan a bhí ann nó ggé ceann do chosantóirí cúnta na mí nadidir go díreach cé bhí ann ar a líne ach bhí sé ábalta sin a hábháilteach bhí Luke ina rúiseacht Swan gan dát mar tá Luke Ward taobh leis an son sa chúna eile agus sé siúd a chur an chaid isteach sa líontáin tá Áth Cliath achas mór trua nachfuil cadisteach ag níos mó don slúan so bhí sa siúl timpeall baile nuamh an baile nuamhs ví sa rálim hen dámach rudaí gart agus dámach Áth Cliath áíochant le cúnta na míon sa an aimse gan útáil ar fad mach atmosfér dochreite timpeall ar a bhaile ach gan dát ní cadisteach ach gin gúg chiad mór trua san agus an gúg chiad á cadisteach tá spántas don sco chuir sa túl ag Áth Cliath an sa trónónn joh ní réondát bhí son ach gan dát tíchearúd an gluthe fós fácha mar sin an bhfuil teachtaníar a gúnta na mí báide bháin agus béidir gomach Áth Cliath nervhíiseach an íag son tarlínis leis an gicamach garid agus é sin builte ige chomh fada le róirí dúir chunis Áth Cliath tóiste cealmhar a gcónaí breála sellbhíh mead ar a gad ní heola sé é feasisteach muna cheapan siad go naim seo sé de miróireach deanta go maihan sanna ige mar leban nach deanta níos a bhar fós ige cúnta na mí agus an dí sellbhú sanna dhéanta Jack Flynn gimmart go maithe Lord Páirc do cúnta na mí go leor don chaid feice ige go dtísa
Sheeranish, Hofadele, Niall Smullen. Smullen ball na Cadisonish, go Brian O'Hanlon, agus Brian is on the Dearag and Passon. Squealer Wag, Stachanson, nach late Mahanson. So only get Mark O'Leary, Honig Sheer, the Kunta, Cliath. Agus Shahunia, the Nisha, the Nunsi. Ní dobar an passan amachov san nach chairid, agus Jack Flynn in his shell of na cadi gesúd, a bwailte leis a daibh lína, fiach an dof sa chóir amach ach siar a héintse, agus takeíocht an san fachtige, o James O'Hare, captain na fórne, siar nish go Lyle Smullen, score a tastáilt, agus gíar gáil leis o cúnta na mí, an sin bwailte stachan san na gega Diarmid Moriarty, cadi annig Diarmid slána sé gan o'r canúnach, sin 10 timidor a táte scoráil an sot a cúnta na mí, an chaidbúil te fachtige a daríarach níl agus sin Sarchos and Tarish, O Buchali and Ard Khahar, Agis took a shed son of Machlish, Shelib na Cadin Shiga Connor Terrell, Tahina Bliana Shikatiga Connor Lesh, Agis Shinimert Fahanson, Achareto Rog, Lag, the Hemidori Kuntanami, a law ver Shingadernach Marshin, Kick Tabli Nebehound, no, Malash Gil, Connor Terrell, a Horson, no, Hamid Fiachn to Sahinish, Kinchli Han, Brats on the doll. Again, more Tailteann. Shabby is the queen of our right. Got Lagach live Ershin. Count them Midori, Kuntanami, stole him. Said did it. And he had Kinner right for Lesh. I guess I should bolt to Machanish, a cog is gentle commands on the garden Waddick. Sheer a hand, madam. So our Hossington Holga Luke Kelly. I fought again Daria to get all clear. I guess come a hoa clear of wooden's up. Sheeranishka Mark O'Leary, Cadianig Mark Lesho, Raisharoon C, a Gisquila shall pass, drop passes, son, a Gislatagama, Latigama Hanson, a Geshon Coffee here, a Gisnish Shellam the Cadiga Jack Flynn, a Gishin Hadni Savar, a Stachan Son Goodies, not Tossa, a Gishead Derek Brian O'Hanlon, a Rhyme Shoe, Near Shaw Ted, a Gis on Farsa, Gimmert Newtall and Son Adam Ferran, the Clear Lord Páirc. Agus Squealing shall leshin and Son and Reverie of Matosh that Son the Gay Clear Bede Craobh. Reintley, score all a vegan so, the Fionn Murray, Yerch the Vaughan Schulte, Harrison Trasnon, the go Serchik, and Mesha Obelta, Auligianov, Deshan Tarni Yerch, Sheen Dierich, score and all follow. It is a shot done Nassog, I guess a Mesha Obelti, Hiola Harrison Trasnon. Goed met de rukstal had de macho modeshin boltige kassashi achni kassashi rohend gogasashi stach harische trasna nach is previous dumble a goigen neerchtson marshin hierchte me het for real Cliath sloson score gedisa is niet more on score na fachte gedisa nur geen tor na klahi for is vi aan so hashin bolte so son nach right order up. Go shade of Fadog is Remy cheered on Serchik and so. The Cliath. Chastanish, right shot. Go Rory Dwyer. Pascal, ski to Wagiga, Hofad Lemar. Lestrange, the Cliath. Chluiche Shiv and slow, Bjork Shun and so Gedis, and Margot Reherosh, let Cliath, agus Kimi the Sohinish, Captain the Forna, James O'Hare, and Reverend Kalish, son Ord, Hashadolchan Kainti Lesher Raytor, Machnather and Rev Larkin Odell, Ishlanu again or Canoe, Kimi and Ish Kenda, a Vega Gortasa, Fairy Volley Mechan Kainti, agus Cart the Boy and son, not the head. There James O'Hare. Shaz Kimi the son on the day lower took a shach get Kunta the me. Far down noch Shankhill Luke Mitchell attacked the stach and son and not Brian O'Hanlon. I guess big look banistich the Kunta and the me is soul. Maybe you're Nisavar and bout the son. Oh Luke Mitchell, dash score all Ellen and so initially get or Cliath. The Champini line in the rig. I guess I get Fionn Murray. Now, Tailteann counts a sheen did a host score and da follow. That had a cool mother, a macho modi. I guess in Gianna Tanovan so a bark Tailteann. For Wardes Nadina Hans up, Breise de Garras, Tailteann Terra. I guess Schneemar Yarta Ve. I guess what you shin show to Harris Trasna Neil there and the more cool.
Chosad an Peile an bouta dernach agus chosad an Peile Tailteann clé ag mis fiochan deach Páirc san agus is fóráil a chuig an Éireachtain mar sin tá deis na scórála fácan na GAA Cliath nó chaoíonn tú an dá seansa bhí cáir bháide agus morch Sean Brennan ach reithan rásló agus an dá Éireachtain is os chicanna atá a methe a mú an son Sean Murray ach se chuinean is Mitchell Tána dí a tháinig isteach siúd a methe siar chomh fada le Niall Smullen siar a hé Niall Smullen leis agus te sin ina siar chomh fada le O'Sheen McCluskey fearna fianna fiachar seo bhadró a bhadró bháiló cúnta na mí ach beidir in iscuil Bernan sa McCluskey a túirt fan spreoch a sin builte isteach ag nuair a bhíon na deisna ag cúnta na mí níl siad á dógant agus Joe dead an chluthe Cúrós son nach caiig an glúiseach a bheith a bhd níos a tápóúlathe san. Cá siad an chad san na scaoileisteach mar nuair a bhíonn siad máil, nuair a bhíonn siad sochar lent an glúiseach a dul chun cín túrann san deis dá Áth Cliath cosantóirí a thuairt siar. Mar a dúirt tá cuma beag lí ar fuair na háir chathrach ach Jake Turley gan dát sé Josh O'Neill fearna a bhain sin na bhí animnithe chun tasnú sa bháide. Ní sa bharní seo cúnta na mí agus cad a thug i gasa seo chun inis Jack Flynn pass láimh a géad tug a bhaig i gcead de scórálan sa i gcead Luke Kelly ach fiachar sin Éireacht eile am head fóríl agus nadidir cad a bhí sa cheann san i gcead Jack Flynn a báta san mar is tólam sa gomach se níos a bhar as gan an pass láimh san na thuairthaig a bheith teabh leis chun cín a gcónaí. Náut mar a dúirt buirteoirí an chluiche be siad cáile do chluiche canis lein a bheith ar siúl an tatan se chuún agus gan dát chluiche le thar siúl ar an muilin gar íháile agus cúnta na hiarbhí agus nuair a bheith ólas agam faoi sin chur mar an ólas Steve fan scór a há san hí sa lár na huaire ach réthrás go dísa le Áth Cliath agus snéan rud a bheith a chorascóibh níos mó ná rud eile fuair na háite. Ná fuil ach pointe a bháin go dtí sa fachtacha se héna cairige Áth Cliath gan nach pointe a bháin acu san agus bha fá a súil le a bhd níos a bhúhatha ní léon dát fa san ach na hiarachtaí san atá an head fóríl agus ní mór na scóir na leis a há híos sa Cluiche Leathcheannais eile fe hinómata mehead nó soch go bhfuil níos a bhó ach tééis fe hinómat bead na cuairteoirí bhála bhí chun cín hen a dóir chlár a scóir chu san nád dó gan níorbhí chun cic amach tócan san agus deanta go man san ag Mark Levin dá Cliath siar a héin se go dtí captain na fórna Rory Dwyer inis agus is mór ruair a deanta ag Rory an sa chéad le ruarónta eile an báta san agus an pascail tuhaige agus seachún inis Áth Cliath agus lurcan O'Dell agus an pascail tuhaige lurcan an ducaigh scór as Áth Cliath glúiseach túntaach neidir an mó pass a há nach níl an deise chu táir deirech a sin builteisteach san ag Luke Ward agus té sin obair chruigar fadan san ní deireadh gló scór a ghaimsú agus deisenis i gcé cúnta na mí dul ar an frithúnsaí ach fiachar sin Cahar hir a gcónaí Áth Cliath agus cannach túr chun cín san ag cúnta na mí ach dro fesan san agus léite an san agus ábhrín róbhálaríis ach tucha sé agus dá breo seachta cúnta na mí deannig a báta sa selim na cadine sig Niall Finnerty cad mór grí míltecha seacha Joe an lína lánta sachan san nach léitan san ag lína lán chú lí Áth Cliath ar an 9 séir agus deanta go maithan san ag Adam Rafter Passanis agus seilm na cadde Mark Lestrange scuit suas na Páirc san ag Mark ach Cluiche géaltan san ag cosantóirí cúnta na mí gus gan é dul an socht sí nómat nó mar sin go le hama gan dát be cúpla nómat am bhreise an na dtí takeach an Páirc Luke Mitchell honna sé sin isteach ná Brian O'Hanlon gan dát bhí athhrú déanach ar fuair an Áth Cliath Jack Turley nó Jake Turley gam leis céal takeisteach sa bháide ná Josh O'Neill ach go dtí is le gan Áth Cliath tá imimetar fad an báide gan dát fachta ggé Luke Swannon san luas sa chéad le riimiis an chéad breise réintlí ach se chuúninis Áth Cliath lurcan O'Dell á lorug san nach samach a ráisiad amach go dtí na clítháin agus mar se a deanta go go mion minic sa chéad le go leor an gad feice i gé Mark Levin ná go dtí go bhééis siúd a fuór scór an chluiche
Machanish, Captain the Fornit, James O'Hare, Carta Bui Nochta the shoe, the Vadnisa Varan Bautis O Kunta and the Mia, Shinski to Shach again, Moriarty, Hofadele Mitchell, Lakevo Higarosa, Ax the Soling Bay Rafter, and Lawn Holy. Tá Cliath Voigan Ross Ciceanna ag sé Voig agus Ciceanna Éirice leis an Chadasan go ben Millistinis go dtíon lán chulaí ar yes Conall Tyrrell. Se chunanis Tyrrell is teachtamach leis a líróid. Cáráise agus go miúminic tá sé tééis an clíhansa a rúsáid Conall Tyrrell inis agus há luas again bhar Ciceanna agus seogluas a rúnta chun na lína lán chúl féin agus pas le dearbh leis go fada le a dem fearn agus é sin seolta Harrisonson ag é fearn agus hí dain séan san de cúnta na mí ach beisiad ar buir le leohéin chunas ar chuig Conall Tyrrell ó na lína lán chúl slí suas ar fad na Páirc ar fad gan éine a lega lábhar agus pinnim seo muach go mbeidh Barry Callahan an nót fear a bhuaig Craobh na hÉireann fearró le cúnta na mí solim go dasna sé an 90 an nócha sé beidir náhasna sé an 90 an nócha na neidir tháinig sé an Páirceach má sé ní bheith sé sása leis an slí go raibh saoirse na Páirc an Bátasan ag é Conall Tyrrell. Deis scórála ile an so a Áth Cliath agus há séh sé tamil fada ó bhí scóra gan sa chluasa. Ach ní ró díach a bheith Áth Cliath mar sé tú de chun cín hena ceir a chláir a scóra go san. Puinte bháinnig ag cúnta na mí bhfuil cuman na maithas ar an gceann san. Bhí an cruinnis aige, bhí an fad aige agus é sin seolta Harris a trasnáin puinte idir a dó do Murray don Dránóna agus ceilíonn sé sin go bhfuil puinte idir a cúig fachta ag buach Ionad chathair. Hena cúig le puinte bháin. Seo chuúnin is cúnta na mí agus tá scór a tastáiltha mar ní bheith sé peog sásta le puinte bháin sa chiad le gandát Cluiche Leathcheannais Laighean. Seo chuúnin is Captain na Fornit. O'Hare a Tamáin chun cín ach bhí rial an bhuntáiste ag siúd. Thug sé fan spreoch agus thuair sé seo de scóráil is do cúnta na mí. Agus beag ná mórní féidir le an íochtsa a chur ar fóríl agus ben tonna dí Luke Mitchell a tháinig isteach an áit Brian O'Hanlon. Se chúna chiad seans ige Luke Gianna Tainnevan sa a bar Tailteann gan ar is pogaíthe ann agus a bhad níos a bhar an Bátasan ó for an na háte ach peog sásta ní bheith siad le cháfaointe agus neomata an bhreise imimeansa agus nead go dtíireach a mó neomata an bhreise imimeófar an sa a bar Tailteann beidir neomat nó gáil an dát don anna dí agus don breisiisce ach sé faointe a gcónaí idir na Fornit agus gan éon dainnéag churann son Jake Turley ar baile buadan na bhaine sa bháidin son agus é díarraigh an táma bheltain sa chá sé an nuas Áth Cliath go bhfuil sé dábalt imirt níos a bhar leis ach ní léon rá go dísa agus é sin builteach agus fadasá sí builteach an son an fadóg séite an son do le hama ag réiteoir an Laigheanmh sé siúd gan dát Fergal Smith ó Íomháile ach go dísa a bar Tailteann siad na cuairteoirí atá chun cín tá sé ag imirt a bhad níos a bhar ná cúnta na mí tá scórna tasáilte ó cúnta na mí neidir cábhaidh sé iad mar tá iarachtaí cmithe ar fóríluatha ach go dísa siad buach Ionad chathair go rithráis lósan an scór an sáige le hama a bar Tailteann for na háite cúnta na mí ráfaointe Áth Cliath hena cúig be míad na thnáis leis an dara le go luath. Mark Levin fachtig a dark Mark am skeller dar éirecht dógus sé éirecht ar kitóg dianta go mansan ag Mark Levin sin hiad scór an Tróna an giad
Session Bualte will session Crane on Fadige on Crinisiga session short the Harsh Trans Shahun Kunt and the mean Shercha Hunsi. I guess with Deshika Sonny he had scored a Trono Raim shoe, Glosher Tunter, Pass Unter, on Brackborn, or the Henson Stigl Saura Tosha Bueltilin and so. I guess with Deshinishiga or Clear Vode, as in Buelta Shaha has a Walter Line, I had an Dari Yarachton son, Luke swore about to Gwilsavalt, Denton Saga Sean Brennan, and Morgan Das Havalt, and the Rehroshiga or Clear, a Hashin Schult, the Harrison Trasnon about son, a Galish and Hiadrisha Ishkig is Nile Smolin, Shell of Nakadi Gashu, Dagas Shin, scored and scorn, son, oh Nile Mullen, Yaksha, son. Pintavoniga Kunta and the me will come on the Mahaser and Gounson, V on Crenisiga, V on Fadiga, Luke. Gianna Tanavan saw a bar Tailteann gunner in this puggy how Nagas of Adney Savar and Bautason, offer in the hot, a pug sauce.
Isteach an áit san nach rárás go dísa ag Áth Cliath ní duine amach ná fáiléna ar a déanta san an sa don dar le a Páirc Tailteann an Gcéanna tainmh drumchlan na Páirc a fiochan nótála le cúnamh dé big Géis leis an tunna daon san na háin mar tá athróbáin déanta sé sanan a fórcar atá takeisteach in áit Adam an áit Mark O'Leary mar sin do Áth Cliath an tainna athróin san ach mar bhí sa rá na cnéalach díreach a gartan sa chun caideach le cúnamh dé beag an dar le ábhrí níos a bhar 9 chéad lech deachar lucht a bheith agat ar na himiróí há san am ar a Páirc mar gandát níl éon chaid in éachar imthirige cúnta na mí am líana ghlacail neis ná raibh na himiróí ar fáil tusra an cúnta an sa cúnta na mí gandát ní a bhéin cluiche tríú le bhéal ná cluiche eile arsúil mar sin a hanófa náfuil Séis annachid cadí dhimmart a chafad níos a bhar abátas agus dhimmart Moriarty for sé pointas chéad le Hassan Schultz bhaige go bhfuil deisir bháidin sa ge chunta na mí a chu ríise le íireacht eile im ar fóraí ach bhí rial an bhaintáistá himmart san an Immerton san ige an réiteoir ó Íháile Fergal Smith mar sin scórála an sa chunta na mí agus daingeodí sé seo fágach san go mach tíofaintear chlár a scóracha 8 pointe ige Áth Cliath héna cúig an dát mai chus san leis an báide ó Luke Swan ach í sin seolta Harris Trasnáin agus sin tunnadaí Luke Mitchell a chur san Harris Trasnáin agus snéan tarna pointe bhaig siúd ó Saoirchic mar sin déanta go na gin mistéalach ó tháinig seach an Páirc Seachúnin is Jake Turley leis a gic amach garid a bhíidir a dul sa chéad legs garid a chuadar a chan báideoir am hainis bhfuil deiscóráin sa ge cúnta na mí agus an Pálanún Trasná builtin sanna go agus an tá dearagan san leis an báideoir Jake Turley an deis cailte ga cúnta na mí agus deisinis ga buachlí an ard chahar agus Adam Warwick an chaid san a thuirt suas agus iad dul ar an trehún sí Pasláid a sciilte maic i gceisiúd i Luke Murphy gnáin a fiachar se péí dúach le cúnta na mí is sé sa seomra festas tá sé gobar an dargaí chéine chun talún is solam sa gninach Gramú i chiáir Páirc rugby ar lorcan ó déilech ní bheith cúnta na mí ag Jean sé san a dul ar an núnsaí leis an na dí ón fréin Chasna Páirc a chuig ón inis go sellan na cadige Pierce Sheridan cúplaíocht ar fórlí luig siúd Luke Mitchell inis cháfainte go dtí sa fachta ge Luke ach réithráis an sog cúnta na mís chót ciad cúpla neomatí don tarna le ach fiachar seo tá sé do mulú suas in stíl imirthe bhí a cá agus gan náit an na mó díireach a gúsáid tá sé dá basáil timppel na Páirce i ddéirigh spás a chrathú Diarmid Moriarty inis cadíanna sé siúd lena chus clé a cha ríis sin íireacht eile ar fóraíl agus is tólam sa go bhágan san go bfuil sé íireacht ar fóraíl chuil réiteoir águr Cluiche san istigh nó an leag cheann de chus an tóirí Áth Cliath lábhar sin is tólam gnéine agus beag deiscóráil insa a ge Jack Flynn a cai siad na deiseanna sa a tapú má hasníomh cmórtas íana don ghlaithe mar tá fuileach am a fáca chu. Is gan dát charóch an chéad lesan le leis. Teachtasteach a ruhim an chluithe agus ar luas an chluithe mar dúirt caiigh ná fuil agus nílim róthúráilta an bhuilecht ní lacin leis seachas cúpla chluithe do ghlánach ní bheith annachid chluichí imirthe an sa i gce cúnta na mí Anna himiróí gan dásin chluithe breisin son a chabhad níos a bhar abáta son timiróir lár Páirc Flynn agus in istá loch takeíochta for na háte a tacht agus a déanamh gló agus a takeún lena bhuirin fadan is a hen cúnta Áth Cliath leis sin agus an báideoir gan dát Jake Turley sa bháideoir son a cha réiteoir ní raibh sé sásta scaoil leis an ceann tapa go hógant túraigh sa deisinis do cúnta na mí na himiróí breise fiocas suas agus fiachar san inis dúbal scóirna idir na fórnach níle san nach chéar a faointe sin cic amach le dámh amach an son agus cad é mar cic amach an son go canar tir bhí sé siúd a raibh amach luas sé agus cháda sé an áde an son thug sé sí san chaide agus seachún inis cúnta na mí seachan na hap agus chaid san an Harris an dá ceann
Sheeran son nach Aaron Tinchile tach Sheeran son nach Conall go mwy go clear na sin yin lurkin o del trawl leis will Cluiche enter lurkin will in numa kosh came ned Níle der reitorach lag se an live nu fiúg se an chaitsen Glan on talamh mar sin deisige chunta na $1 frehúnsaí ach níor frehúnsaí ráitú agus dros chi cartan son bin an nuair inis an stíl na himire agus thugann beabog ach dianta go mahan son aige chunta na mí an bhálta bháin eile Penny dú Barry Collin lo tá se go briú ach fiachar sin dros chi ceile sin an tarnaid ceann na níag chéile agus a curpúneos ar a féin a háisiad le iarachtaí mar sin ach an chaidsan buaitear nasin son hí lucht takeíocht a bhlá clia lá sáin lán sásta le son a fiachar sin hí an tonadaí ón fréin séra son agus hí sead a cheart go an passan í heola chuige siúd agus seochúnis átha clia sellh na cadige Adam Ferran sin builteisteach an sáinis bád is chéadla again lántasach agus bhfuil deisitá ige bád ige rá clia agus tá agus sin fachtan son ige Mark Levin an módíireach ach Milan Marker i resúas na Páirc fuair sé sellh ar a gaiid agus níonn sé aon darúd lei sin agus fiachar sin an dá faointe fachta cúnta na mí ní fiú faciad inis mar go bhfuil hena dó fachtaige Mark Levin agus há sé gomart nútála de Áth Cliath. Machanis Joe Ferran a héinsead agus sellh na caiide buaite ige Luke Swan a báutasa. Báide mar sin ige Luke Swan, báide mar sin ige Mark Levin agus seochúninis Luke Murphy gnáin. Sin scuilteisteach an son ige Swan agus báid eile ige Áth Cliath lurcan ó del an báutasan an módíireach á úsáidecha ach mátá tá lína lethasach son a riló gcónaí agus á de spáint féin agus a cruthús básan a rá féin agus orchar a son ó lurcan ó del agus inis tá tíomháide ar chlár a scór ige bhuachlaí Áth Cliath agus beag airí i níor Lazarus a tastáideo chunta na míon sa Mach a hen se de Joe Lorna Páirc gan aine timppla Pearse Sheridan na módíireach á úsáidige Pearson sa agus an chaidsan builteisteach sa spásaige agus smachta an sáistigige cúnta na mí céim seagra bheige chusan ar an dábháide ó Áth Cliath siar a héinsead agus sellh na caidin san aige ón fréin pascailte bhaigige chomhfada le Aaron Tinchile an módíireach bhaig siúd níos bharó cúnta na mí bhfuil rialam bhdá seo dhéarmart san aige an réiteoir pascéalhar an san ó Moriarty de scórálan sa aige cúnta na mí sé fear a dahad a slát a heolaigh an chaidsan Harris an trasnáin Puinte Johnson ó Niall Finnerty glúiseach níos bharó cúnta na mí ach an dábháid is son mar róisiad san ar deiríad mar bhí túsúntaach déanta chu sa tarna le Number 12, Luke Murphy guidance is being replaced with number 17, Conall. sé agus cíimiad is so tháina sé isteach a gcuine cilibantán sa chluithe dearnach Conall agus tagann sé sin isteach an áit Luke Murphy gnáin bhí puinte feachtaige Murphy gnáin ach a méid agus an níoracht san churisteach aige ach isteachis a tháinig Conall in áit as mar a dút tháina sé siúd chun Páirc leis a gcuine chunta cilibantán sa chluithe dearnach agus deanta níos fearne sé go cumach agus seoimiúir thuigimar cumach chun na cheartúirta Jack Flynn do cúnta na mí From a mór ar a bharsa mór láidir agus an Cluiche an son deanta ar deire fada sí sé teo leis suas na Páirc ach go leor an gad feiceige agus gan dátíocht a bháin seolta Harris trasnáin aige ag tús an dara le tí cúig le na buin le chuig faointe gam leis céal fágan son go bead na bádaí an difríocht idir na fórnan sa a bar Tailteannach deiscóráil eile agus sin buailte Harris a trasnáin agus puinte eile feachtaigh an mistéalach puinte eile ó Luke Mitchell mar sin healaíonn son go bhfuil tí faointe feachtaigh siúd Cíimiad is áis buirte glánar chicamach Áth Cliath an sa dara le de scóráil an sonis ige Sheridan bhí se chun na níocht a thugann de chitóig captean a raibh seábalteir a cha sellh buirte na sin tug cúnta na mí Conall Hartford a fiachar sin sár chosan te Áth Cliath bhí túr timppla ní thugad a réon spás do bhuaidir an líróid an eise a rééis sin thir se taimhlíne sin dro fesan san óimró lár Páirc Áth Cliath Adam Ferran Tinchile inis cadíanana sé siúd leis an íoreachta
Siar Raisha, Shelv na Caddy, Kamadi Shin, Shashin Rochilla Kunta na me, agus Shelv, Kamata Cup, Chinchilin is Chasson na Páirc. A Fiachan Dosa Godamach, Siar Hainsha, agus an Passan Toast to Stacham Son Oisín Harford. Kunta na me, Pia Feinach Leshan Gloashach. Ach tá scórna a tátáid watha agus gíor gálo san mar go bhfuil Bernard de 8 pointir in na fórna gcónaíon sa Conall Farlín is take suas ón lína lán chúl. Agus seo chun arís Harford agus Cluiche san déanta Chanar a deir réitóir mar sin. Deis scóráil eile co. Ja, Luke Mitchell, Chief Finte Gedis of Fachtige Shoot. Michelle Carro Finte a Raim Shoe. Oh, Hockru Fain, Fichte Joe and Daw Follow. Hadiana Shale shot. Here is a shot, Donna so Gachagassi over in Rover a Stolum Gunnen, Nagasantin and Mercool and Son of Stiglum. Yerach Dele at 4 real, Sinchmach would Shanu Shakti or team head 4 real or Kuntanami and so. So Clahe, she had no body, Yale, and son. Tús Darla. Session of Kristachar, Shachunarish Harford, Agus Galore, Gloshachti, Dantigashu, Gadisa, Agus Kuntanami, Chawalo, Agus had the Fiach the Void and Sach Fiachashin, Hossan Toria, Clear, Shira Hagen Shed, the Hebrachan son, a co, Elena Stachan Sposh, Ben Millistinish, a Tachtamachlish Hide, Agus Sirtion the Park and Soga, Clear Mohencha, the Shahun See Garth, Katop Hudson the Skilish Dach. Ach niana sé hiachar an spás an móbátá sé setála de chosantóí cúnta na mí agus deiscóráil agus deisir bháidin sa GAA Cliath sa scuoine bhar bháide a bhí fion marí an báta san ach a ríis sig sa bháide Sean Brennan na héna iirecht go dtí sa sábháilta geisachas na bádaí has cíteach aige má íon sanna chéal ní dólam gannine ach tí sábháilte únta deantaige. Is morach san bach an bear na bhadní sa bhuaid in na fórne. Shachuninish, Oshino Higgins, Lena Lawn, Hul Kuntanami, Bruce Weston Páirc. Ashim Boyd Stachanson, nach later and 9 Sharon son here again, all clear. A shell of the Caddy Kite came out of Vanille. Shachuninish Kuntanami. Body Tassal Twag is taking shots on Nation, Nigam several logs with Deshakar Bowden so. Peter Greve fast second, I said point for the registration. Short to Harsh Trust now on the Nish Foganson will hook point it. Clara scoring for in the heart. Chiche get all clear. We're going to shield shot point it. Clara score a cup. Came the son, but the Hossan Tori or Clea is Corlish or her son will rate or the Dolphin kind to a countess Nahimidori, Dolan go ill. So, Decker can turn out Williams. Shast Kegadi the Washington son, Dog Cliath ni Dolim, Gahem Drogor to a better crown piece, can out, Marie Sora, Brohel and Sour, Shuralta Hashabweltilin and so, I don't know if Tranona. You go Maro live, and the Picturi are tacked on out in Gianna Tanevagus have force hotels of Shalor legs, not Dasson. I guess that teaching Magum Chesham, Mahagan Chesham Blian Hocker sheets again it. Give me the sun right order raw, Godog, Jake Charlie, Ovdin, Road the Lishing Gikamachan son, Derek, and Town of Veltic is an Ishbeg and Kahavistachon. They flin Raigistachta. Kuntanami, no Sheridan baited, give me the sunish, and right order. Smith, Olive Hunt and Hadsa, Havanarde.
bhfuig Shelver seo be se dain séireach mar an Flynn agus há Flynn mór láidir agus há seabalt an chaid san na bhuachtint. Diddy here all les machta an sáin is ge cúnta na mí. Ó sí McCluskey, macha hénse. Agus deis scórála ó Éileann Ghéir bhfuil cumann na maithasa sé níle deir réiteoir. Agus iirecht eile I mehead fóríle. Agus dúint semach go na dhéon iirechtaí mehead fóríle ó cúnta na mí. So chluthe go dísa. Is mar na dúirt, má siad. Chun cáilú do chluthe Canis Laighean caiisiad na deisina sa a hapú mar muna íonan siad. Siad Áth Cliath bheith sa chluthe Canis. An dát be siad san áíochant. Le buatóirí an Cluiche Leathcheannais eile a tharsúla gan an céannatá sé sin arsúil híos ar an mullingáir. Íbháile áíochant le cúnta na hiarmhí sa chluiche san agus beag an Cluiche Canis arsúil ar an lása an tachtain seachún finirtí agus sin pas tóiste gesúil le na chiatóig pas le dearmh agus dearmh leis an glóiseachta go dtí gur scíladar leis an chaid san siar. San go bheith Luke Mitchell thug pas san bhaig. Fear le fuorbáide, Lorcan O'Dell. Lorcan agus bhí Cialmhar an son ó Lorcan agus Díaraigh Conall Teacha Ghaimsiú bhí an spás ann. Ach ní raibh an pas an tóiste. Se agus cíimiis Conall Quigley I tachan Páirc. Látim lín sé siúd a chud cadill le áthid sim agus sin tachtasteach an áit fear na fianna ó sin McCluskey. Siar a héin seadan is go Brennan. Dúirt sí hábháil túntaach déanta gan bhar céanna. Conall Quigley inis. Tána daí, cad a dhéanana sé sin. Túair sé an chaid san suas na Páirc. Nó sé raig leis a ré. Se chun inis. Rialm bud a thá nimmartí gan réiteoir Níl. Ó héir a scíil leis a gadsan agus a bhad níos a bhar ó cúnta na mí an sáinis agus iad a cíine bhar scór. Agus an scór san fachta sin glúisiúntaach Diarmid Moriarty an báta san. Agus a bhad níos a bhar ó cúnta na mí. 8 pointer chláir a scór agus san. Sí is sé ige Áth Cliath 7 pointer in na fórna megan brisiscin iscin. Ní bheith a déir a réiteoir leanaraig. Raisih an tabar lárach. Fiachar seo cai sé bheith níos a tapúla mar tá léite go dísa I gí camach sa dar le I ggé a cúnta na mí agus cai sé seo sa múlanis mar a sónim sa go dar í a chun talún. Flinnan san go míad lethach. Meid cárta an nachta gen réiteoir mar bhí bearn an san an sí sé siad. Is tónim sa go gart cárta nachta ní bhaint sa sásta dámach gansaí cúnta na míram. Ach be sé sásta má féidir le Luke Mitchell le seo I heola thar sé trasnáin. Hena cúig le ráfaointe bhí ann I ggé le hama. Agus sin seolta thar sé trasnáin I ggé Luke Mitchell an báta bháin eile agus fiachar sin 9 pointinis I ggé cúnta na mí agus na bádaí géilte 7 pointe fachta chu sa tarna le a bhad níos a bhar ná chiad le ráfaointe sin eile bhíon so chu clíl míach leislí tíad a dar le mar an dá bhádaí géilte fach na fórnet. Bach na fórna chó scór agus siachar seo rís eile an cic amach buaite agus seo chun cúnta na mí rís agus bhfuil de scóráilta an tá ige Moriarty teá leis a sólan go leanna sé sin obair bhahan san ón réiteoir a chaisí sin na methairis an línan san agus an láimh ordathe náde an san I gceann muir cúil an réiteoir a dul chun cainteach sónams go cicta had a cúig méadar a bheith ann. Se ní teach dul chun cainte leis na muir cúil agus fiachar seo inis cúnta na mí díagar níag iad a teachtain eis sa chluthe. Ach mar fad go raibh thrás le Áth Cliath. Ach fíoch baidead go bhfuil. Se ge cúnta na mí. Number 15, Luke Ward, is being replaced by number 22, Conall Walsh. Se agus Colm Walsh I tachan Páirc is ad Áth Cliath. Siúd a teachta seach an áit Luke Ward. Agus tá cic da hadú cúig méidir seolta thar sin trasnána ige Flynn me seabbalta chur leis an íarracht son agus cuman na maithas sin. Bhfuil tá deir muir cúil an bratbán ordathe thug sé tamaileora ach fiachar seo inis ní le chúig faointe in na fórne dim semach go raibh míad a tobar nó ní raige deir a réiteoir thug a cic amach go tapig ach fiachar sin a níor an tíú ceanna ní ag chéile caiilte an son ige Áth Cliath a buaitecha agus ná géile an scór sné an cóir le bheith a chur ige lucht takeíochta cúnta na mí ar chosantóirí cúnta na mí níl siad sástan son déir siad go
Gwy cean dy hymyrori. Áth Cliath yn cyn. Leis yn eilyn nach fiachar sio. Bod i ffachta gan fer Cianna ach o Shino Higgins. Ond dain siar leiti ge sio hynish. Agus hynish. Ta cwnta yn mi i gymryd y fad nis y fer. A mach lo leis y chad. Agus y mesad ob dy sgôr gaim siw. Leis yn glwysach to. Ciceanna buachal ha color Páirc Jack Flynn a gimmert nú talar fad cúnta na mí na hen or geveles dol chun cín tá sé dol chun cín gá íirecht Solta Harris trasnáige pas Solta Machansonige a Cluiche Leathcheannais Laighean réitor Cluiche Leathcheannais ar Conall Quigley Hagus iadam kaint leis a réitor agus níl a réitor Fergal Smith sásta leis sin mar sin túir sé an chaid chun cín agus discórála eile agus din semach Siúrálta glán go raibh an tobar in the sa go méid an breise go gain agus más héidir le cúnta na mí an chaidsa a cheola Harris a trasnáin fágach son ná bheith ach bearna de cheir a faointe idir na fórne agus tá a gain nach feic son agus é sin buailte go hard go crain ag Luke Mitchell agus sean tunna dí atá teiste fríochta dhéanamh agus he cinnte bhí sa cuiineh go le go séideach an réitor Ionad an son Fergal Smith á héad agus éisian sa le lochtaíochta cúnta na mí agus tuigeann siad son inis go bhfuil comórtas an sa agus na haon seansa go teachta na sé Áth Cliath mar tá léite glána go idirigh amach agus munach go géileidir an dámháide son luas sa tarna le is a get cúnta na mí a bhach rehan ráis ach má bhí an chiad le leabh an sa a bar Tailteann bí siúrálta náfuil an tarna le leabh agus a bhadní sa bhar ó cúnta na mí ach mar a bhí sa rá caafar gan a bheith ró íon ora mar níl éon chad imar imlíana tá sa gan ar fad go rámar ar fad san téisian de dí an glasáil ná raibh ná raibh cadacha dul gimmert éon chluí ná raibh cadacha tréáil mar sin ní teach ar neis le cúpla seachtain agus dúm semach nábach ibrióí idir chunta fé fethe gimmert dá gomin mar sin do chuide go buachlí cúnta na mí seachas chluí dú láine níbach éon chluí le dearbh imartha mar sin stócha gur has an chiad le leo ní léon dát faoi son gur has an chiad le leo Cíimiid is cad a bheith an dá bhainisteoir Tam Gray bhainisteoir Áth Cliath ráile na himiróí agus Barry Callahan deir sé sin leo go bíad Áth Cliath tá febrún sa sa dar legus siúrálta cinnte táid febrún ní leon dát faoi son héna cúig go bhí ge le hama sí sé atá chuinis dó héan aimse chu Gá faointe bhí ge fur na háte cúnta na mí agus sa tarna le tá na buinte feachta chu mar sin fiú leis an dámháide aimse ige Áth Cliath tá an tarna le á bhuachna ige cúnta na mí agus an cic amach sa déanta bhad níos a bhar abáta san agus Colm Walsh aimsethe an son again Bádóir Jake Turley Nain dawn is ar Áth Cliath Tá ógwa son Shelvich mad ar a gad Tá hí gáiltar sin Mark Lestrange is cílan na cadish tacham son go Lorcan O'Dell Descoral an son ó bharc ach caum chuig in íirecht son agus fóríl mar sin an cic amach níos the Sean Brennan Shelv na cadi fear táchta chunsa nílach 9 óma tá ná ama fácansa sné déir an cloglum a Páirc Tailteann agus fadamach a héin siad agus hiachan son dianta go man son ag Flynn a sin lacha síos ag cho fada le James O'Hare agus réhrá sin is le cúnta na mí agus an séircic builtecha chastan is héinse go Conall Quigley cadí an Conall leis túraigh an Conall an chaid chun cín a cha cailte gan uair cinúnach a cha fachta gan dar a bhótaige agus bását giltin so do Conall descoráil an son is le cúnta na mí takas was on lína lán chúlan son Tá Conall Farrelly siar a héinse ach ní raibh sé a cheartan son igen níl fenartí túd fens beag mar ní raibh a spás aige ach má sé thug sé fens beag ach é sin ábhríonn roiescan son do chosantóirí Áth Cliath agus siar a héinse go dtíon Bádóir Jake Turley líonis chasnan son Adam Rafter an chad san scíilteach aige siúd
agus a fachtan son aige Adam Waddick a fichar a brú tá sa cúnta na mí a chur chosantóirí Áth Cliath agus dianta go hanson aige Conall Farrelly lábhlach aige sin a char sa taimhlín a hen seach fichar a muir taimhlín an son a chanar ó wachal agus closin tún son Loch takeíocht a cúnta na mí perodí anan se bhfuil tá se ráile náscaíle amach go hesciad Ca se dobar agus obair a bheisiad mar fáin chaid san buiteach nás a ríise aige Conor Hartford Chasnan son go Jack Flynn agus héad a ránóna tá aige Jack Deason obairthá dianta aige fuad na Páirc fad agus inis Moriarty descorála aige siúd bín se crin de an ná leanna chitóg bhfuil sé sin builte Harris a trasnáin agus éis leis an glór an sa Páirc Tailteann agus lucht takeíocht a cúnta na mí inis na takeú go mór lena bhfuir an cnebh bheiris mar inis nílach an báide idir na fórne ráfointe diaag aige cúnta na mí tí sé aige Áth Cliath ach siad cúnta na mí há gimmert an son agus Farrelly lega lábhar sin agus é sin dianta gartaige dear a réiteúr agus seachún inis Pierce Sheridan agus Pierce á crú féin ní bheith se peogsásta lei sin mar bhí sé sin bhí seansan son aige Cíimi de so Conor Hartford siúd a teachtamach ón Páirc Ciarán Caulfield de teachtasteach go siúd agus bheas sé go raibh Conor I gimmert go maith ach na cníalacha peisiad san cruigar na himireoirí an sa mar go bhfuil brothal an táraigh builtilín an sa ar an Uaimh agus cadé mar tarna le atá agan an sa díobh a cháirde agus cúnta na mí a gimmert a bhd níos a bhar Sean O'Driscoll a teachtasteach an son a náid Mark Lestrange mar sin go leor athra dianta dá irin Cíimi de so an clog a gcónaí a dul chun cín na secondí a dul chun cín agus a dul hart agus cíimi de so feith síómat agus cé second a ceann dé millióirí cúnta na mí síntan son agus tólam go bé Pierce Sheridan sé an lántasach ach duineargan inis há cúnta na mí a gobar don gic amach agus dianta an son a bhadróidist an son I get Rory O'Dwyer, captain the forney, in Cheshire, Mion Minnick, Sikiadla, Nietzsche didn't check home Minnicky can I guess Satarnella, Ach Lorcan O'Dellinish, body get shoe, they get two Satarla, Cadianic Lorcan, Leshat, Lewis again, I guess I guarantee Lena Hossanta, Kunta and me, I guess I struck on the talon. Shin Cluiche Clichte. Bhí sé cliste an chalíis na dhéile mar hamar ráilih há sé nó Speedy González a fearcéanna. Bhí sé tapagus an túr de chosantóirí cúnta na mí chur waigige a cha tarcha siar an sa agus fiocha sa be sé de déar go táma bheltan sa Áth Cliath níl scór fachtacha le tamil fear le fuórbáid in áil smolin agus cháfainte sa chiad le me sé ábalta chur leisiú den is smolin Kam is gilni hé smolin nach Mark Levin, he's a lev for na mi cheart. Agus é sin builtinis aige Mark Levin an báide fachtaige siúd aige tús an tarna le pointeil inis fachtaige. Bhí géargáil is a scórsan. Mark an dát for sé pointe breá sa chiad le do Áth Cliath. Sean Brennan. Here a fointe mar sin idir na fórne, níos lú nach chuig nómad Fácanson, agus Flynn éon bhauta bháin eile agus má bhí bheachna imar a leránú píisiúr álta go meisiad a cainte a bharsa, mar há sé gimmart nó tal ar fad, spás á chrothúd a héin. Bhí sé lechain bhar tút fein buinteach hiag sé héin. Ná raibh an ilin díreach a garta sin builte gartach an pola builte an bauta son, ní á cartan san lecúnta na mí, agus son go bé an tonadí. Ciarán Caulfield de hug fence brúch an bauta son. Chafad níos a bhar ó cúnta na mí iad brúsúas ar chosantóirí Áth Cliath sa lasa agus ní tead a géile in spás Craobh. Sin builte seach sa spás agus lena raig lena luaseach tá Conor Tyrrell is a mó díreach á gúsáid ag seo be sé seo dain séireach ach fiochaí ar a son Sean Brennan a mó bauta tá sé tééis cúnta na mí a haváitin sa tránón in nuh.
Siobháin is cúnta na mí, galore am a fáca cumar nílach cheir a faointe idir na fórne. Agus Siobháin a dhéis agus deiscórálan socha chun an bearna a laidúgad sí faointe a choríise sa ríise le iarachtaí a methe fóraíd ó cúnta na mí an bouta san be canar cuiglíonn tunnadaí a tháinig chun Páirc. Agus galore Cluiche ar siúl, timpeall na tíre gandát. Cluiche Leathcheannais Laighean an Conall ar siúl, an son hís. Ar an muilin gár. Is sa múl, cé háchan cínt sa cheantan. Ach, Siobháin is Áth Cliath ar hen siad go swanachtaí halbhú deantan son na lár Páirc agus an Cluiche géilteann son na ga chosantóirí. Áth Cliath agus cad é mar chmórtas hágainn an sa tarna le. Ní léon dát faoi son. Agus cad é seaachneoman sfeithe mehan sa a Páirc Tailteann scórna tasáilte ó cúnta na mí. Gan é an bháide feachtacha. Go dísa sa Cluiche. Smófar in the bhuaig. Cluiche gan é an bháide feachtacha agus a bhaid níos a bhear a bouta san. Agus é sin siúlta haris a trasnána ga Moriarty. Mar sin, báide idir na fórne. Sí is seachtagus na cuairteoirí sé faointe diaag, tí faointe diaag a ga cúnta na mí. Rá nómad doná am a fácan sa a Páirc Tailteann. Ach beag an breise leis gandát caithig buaiteoirí bheith goinn sa ar an ihe agus ar do methe fada leis an bouta san. Seilbh na caide buaitear náise ga cúnta na mí. James O'Hare, captain na fórne, scílann pass an mhaid, gam leis cíal ní James a bhí ann. An bouta san nach Conall Farrelly. Stachan son goodie Pierce Sheridan draw fast carto fierce. Ní bheith sé sásta le cuidas na rán atá tócaige. Lorcan O'Dell, Cialvan le ó Lorcan. Beag Áth Cliath, breá sásta. Seilbh ich mad ar a gaideach gandát is Cluiche dain séireach í sin le nimmartach fiachar sin. Adam Waddick sin pasúntach an son ó Wadam. Saoirse agus bás na Páirc is ige Áth Cliath. Ná bheála scór eile a ghaimsú, siar a chuig Mark Levin le sé nach a nuas Garionis so cheacha bé an báideoir a yoga sin ní hen báideoir a captain na fórne James O'Hare sin sár chosan dwaig siúd. Tastóig dwaig siúd a bheith gimmert an tachtain se chud. Mar sin roiis sé siúd leis ar glúiseach tuas na Páirc. A sin scílte neisige chofada le Caulfield. Cadí anna Caulfield leis. Power a sé chaid san na seachan sa chofada le Moriarty. Moriarty cíine ver báide. Ach sin sábháid úntachan san na stig. Ó ibar é séideag Jake Turley, bhí deisian san ige Moriarty an san frethúnsaí úntach ó cúnta na mí. Agus támach báide feachta, bach na fórne ar chó scóransa, ach deis scórála úntach an sa eile. Do cúnta na mí rá iirecht. Ó chicna tahad a 5 méadar feachta an sa tarna le ige Jack Flynn. Me sé ábaltan tíú ceann. Mar cíimiad is ánis, teochanneoma glánaigh speise sa múlaí is gint, nuair a gáardó fí, an chlár ar an daobh líne an móneoma tá an breise a bheith ann, mar nílim se a chabunt úsáide san clog an dá an sa a gine Páirc Tailteann agus déir sé sin linn, go bhfuil teochanneoma agus fethe second a methe, ní léon dáneach ar Flynn. Mar má gainn sin se a seo ní bheith a chá faointe, idir na fórne, agus táta gin ar fad, ní mai le éine bheith déanamh cosint foran a bhíon ráfaointe leistíar mar buaigh báide an Cluiche san Craobh. Sin buailteann san ige flinted sí sin istigin imon na carnóige, ach léite go man san ige cosantóirí Áth Cliath, agus deise cosan inis pointe eile ghaimsú, agus bearna de cheir a faointe rágant idir na fórne, ach fiachar seo, tá sé tóiste agus tá sé máil leis an glúiseacht sa, agus beidir ná gobreog san amach dóibh. Ar am raftar methe siar go canar tíreach, tá sé seo dain séireach, mar má bhuahan cúnta na mí seilbh ar a gaiid beag leis scórála cosan. Mar sin beag lucht takeíocht ó Áth Cliath rála ó scaoil leis a gaiid san suas na Páirc. Ach níl, tá sé tóiste, tá sé socair, agus tá seilbh na caide fós an sa ige buachlaí an ard chathair. Colm Walsh.
Cadíanna sé siúd leis, scuile sé leis a basa san, chomhfada le Adam Ferran, Adam inis, agus bean oscailtean sod Adam be sé cuoineh ar fointe, nó beidir goil sé cuoineh ar bháide, is ar bháide ha sé cuoineh, agus bhfuil son an trasnán, agus mí á ceart le cúnta na mí, mar nuair a bhfuil sé an trasnán, tháinig sé sin díreach amach, go dtíon bhar chéanna, agus an báide san fachta ige Adam Ferran, agus morach na bádaí son a bheith géilte cúnta na mí, bachan chluas a buaitecha, ach mar I déir siad na bádaí a bhuahan chluí, ach chluí an sca ar siúl ar fud na tíide, Pím nach fuilach pointe glanidir chéirí agus ar chorcaig hís a gúige mún na chorcaig chun cín an sun tí a héineag, let sí a de, cuiblinn túntach an sun, gandát, comórtas lein ar siúl an sa tróna a Páirc Tailteann, agus beisiad breá sásta, leis an torra an sa Áth Cliath beidir ná beisiad róhásta leis an dospántas, mar ná fuilach lethe imirthe I get cúnta na mí go dísa sa chomórtas fágan sun beidir ná fuilach lethe imir ge farmhór na fórne, agus morach na bádaí Viidir I driblóid ceart agus cam héin nábhar mar tóca leis an dospántas ach Cluiche Leathcheannais Laighean éine riamh go dóra, tá sé dán chunaíad a bhuachtaint agus sin mar ní annig má gaidín le Áth Cliath. Craobh lein ó thuirtló agus a cumir ar scéal go bead I bháile a bheith leo sa Cluiche Leathcheannais siad sun báide chun cín go dísa cúnta na hirbhí héna héineag le héna hocht. Agus bhí sun seach neomantí nó mar sin ó hin ach ní léon scéal cloisteigh an go dísa ach se chun cúnta na mí. Shelf na cadia cusan. Sa me sé dábalta scóir le gaimsú rimis dead an chluiche. Ní dólan gnéanana sé mórrán de fríocht mar go bhfuil an bearna san idir na fórna cafí scoile leis a bes an siar go dtí an tonna dí Colin hádan leis an níoracht ach an níoracht san na mehead fóríd. Agus dá médís níos a chruinne. Bach scóranna níos a bhú fachta chu mar stólam sa go bhfuil éon níoracht díag chura ar fórílecha. Cá mé sin I chin tú ná tógan mocail me chusan ach tá go leor íarachtaí a mehead fórílothe. Ach seo machanis Jake Turley agus an séidig an adó an séid for an adóg dearnach an soní an furt te selle ge cúnta na mídol ar glóiseach deile ach cécho cinúnach sa bhí an báide san an fergabhid shelf na cadige Adam Ferran agus chécho cinúnach a bhí sé anna cinúnach ar fad mar siad Áth Cliath buachlí an ardchahar atá séis cáú an sa do Cluiche canis Cúig go lein an cumir scéal go bead I bháile bheith leo dír daon se chuún ach be cúnta na mí a bhad níos a hástaí leis an taspántas a bhí wathe sa tarna le mar héna cúig le ráfaointe bhí ann I gceith le hama ach fágan sun inis ach an scór I gceith lán ama an sa cúnta na mí for na háte náide tídí a cehar seacht I gceith na cuairteoirí Áth Cliath mar sin iad san atá cáilethe an sa do Cluiche Canis lein a bheith arsúil déir daon se chuún mar sin wansan sa ó Páirc Tailteann gur rianna maithagah as fiochan deir a gluthe ach mar a chin siad Áth Cliath atá cáilethe do Cluiche Canis lein agus be míad na thneis gandát le heile action tróna na máireach ar lehanach YouTube TG cethir Cluiche Leathcheannais ola gandát cúnta dún le airmánach an son ar a hochtachlog ach wamsa agus ó rabíonn sa a Páirc Tailteann Uaimh agus Craobh Sábh. Mark Levin fachtig a dark Mark am skeller daríocht dógus sé níocht der kitóg dianta go man sanna ga Mark Levin sin hiad scored an tróna an get agus sin búilte bhfuil sé sin craid tá faidige tá cruinnis aige agus sin seolta thar se an seachún cúnta na mína sé se húnsaí agus bhfuil deise go sanna hiad scored an tróna gaimsú glóiseachtúntaach pasúntaach an brachbán ordahan sanna stéil an saoire tá sé búilte linsa agus bhfuil deise is aige Áth Cliath bháide a sin búilte seachachas sábháilte ar líne a chuir an daríocht an son Luke swar about bhfuil sábháilt dianta an táige Sean Brennan agus mórach an dá sábháilt san bach réthrás aige Áth Cliath a cha sin seolta haris an trasnán an báta san ag eile sin chiad brise isce agus náil smolinn shelf na cadige siúd agus sin scór den scohan son ó náil mollin dheach sé son
Pointavoni get Kunta and the me will come on the Mahased and Gownson. V on Crennis again. V on Fadiga. Again, Luke. Gianna Tanavan saw a bar Tailteann gunner in this puggy how Nagas of Adney Savar and Bautason. Offer in the hot. A pug sour cup. Hot pointed again. Áth Cliath Henna Cúig and out. My son leis an borde ó Luke Swan a sin Sholta Harris a Trasnán agus sin tunnadí score a cup. Hot pointed again. Áth Cliath Henna Cúig and out. My son leis an borde ó Luke Swan a sin Sholta Harris a Trasnán agus sin tunnadí na Cadiga Adam Ferrin. Sin bwlte stachan sáinis bodis chiadla again Lantasach agus bwil deshatá again bodigar Áth Cliath agus tá agus sin Flavin agus seachuninis Luke Murphy ganan. Sin scuilte stachan son agus Swan agus bodile again Áth Cliath son again Ray Chord pass Kilburn son o Moriarty just score all and so get Kunta na me Chef Arada had the slot eolig on Hudson Harris and Trasnán. Gil Foganson could be in the body in the Friecht. They did the phone and so a bar Tailteann nach score all Elika. Agus Shane Bolt Harris and Trasnán. Agus Tasha Shatarla the Hudson Tori Kunta na me. Agus score all agus Desher Voden so get Áth Cliath. This Queen of Vode V. Fionn Murray and Bautason. So Nation Nigams have our logs with Desher Voden so. Peter Craobh fast second achas pointe for the registration Sholta Harris Trasnán. Oh here skill she Godson agus Avadni Savaro Kunta na me and Sonish agus the kind of score agus and scores and facta sing Cluiche unter Dermot Moriarty about Henna Cúigla off interview on again la hammer agus sin Sholta Harris Trasnán again Luke Mitchell kick the had Cúig made Sholta Harris Trasnán again Flynn and Michelle the Curlish and the Rucht son agus come on the Mahas sin well tá der pointe idir na fórne agus tá again nach faxon agus sin builte go hard go crane again Luke Mitchell agus Sean na Páirc fadig sinis Moriarty just score all again shoot bín se crane de gná lena chetog will se sin builte Harris Trasnán ho agus éisle nach Mark Levin he's a live fórne mi cheart agus sin builte nis again Mark Levin and bode fachtige shoot again Tús and he gan an bode fachta agus Avadni Savar about the son agus sin Sholta Harris Trasnán again Moriarty agus Barnoskilton so that in Besha Queen of Fointin no better go Queen of Vode it's her Vode has Queen of agus Wilson and Trasnán agus me